UThixo wakwenza khonokho. Glory to God. Bafikise kumdali, akabafikise kuSomandla ongabonwayo, owayekhona, okhona, ohlale khona. Bekela phambili, chiya izinto zomhlaba, yekela izinto ezibambezelayo, dlulela phambili. Ye, phuma ezonweni, phuma empilweni embi, phuma ku-compromise, zinikele mani kube kanye kulunge. Ake chiya abantu, chiya abantu, chiya abangane, chiya umfazi, chiya indoda, chiya abazali, chiya abantwana, phuma iye kuJesu. Nature of God reinstated in you. Glory to God. UJesu Kristu wayelande khona lokho. Kulicebo likaThixo ukuthi abantu babe khona on this day when he will present them the Father. Lapho azasukuma khona athi, nangu Baba. Glory to God. Yena uyingcwele, abazambona bayingcwele. Uyathanda ukuthi la uhlwithwe, uyathanda ukuyabona uThixo, siphumela kuye uJesu. Haleluya. Siyalamukela zihlobo ezithandekayo kulesi sikhathi senkonzo yasekuseni. Inkosi mayisibusise sonke, ivule inhliziyo zethu zihlobo zami sizwe ilizwi likaThixo. Manje singakaqhubekeli phambili sonke kasicimezeni sikhuleke. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga ngalokhu kusa kwanamhlanje Baba, ukuvuswa singabaphilileyo. Thixo wami usivusele ukuthi sizwe izwi lakho. Nanzi inhliziyo zethu Baba, nansi imphefumulo yethu Somandla, khuluma siphile. Thixo wami silande ukuzokuzwa wena ukhuluma ukuze usilungise usihlanze sifanele izulu Baba. Sebenza phakathi kwethu namhla ekuseni, uma bekhona abagulayo Baba baphilise ngelizwi lakho. Kuthi Jehova bonke abaphendukayo Nkosi yami ubazale kutsha Jehova ubangcwelise Nkosi yami ubembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Thixo welula izandla zakho Nkosi yami usebenze imisebenzi emikhulu phakathi kwabantwana babantu. Baba kudunyiswa igama lakho kubongwe wena ngegama likaJesu Kristu minjalo kuze kube phakade. Amen. Zihlobo ezithandekayo, siyabonga ukuba sibe phambi kwenkosi ekuseni. Nansi inkonzo yekuseni, nanku uThixo asilungisele khona. Bazalwana abathandekayo, nani lonke elithanda ilizwi likaMlimu, asivuleni indlebe, sivule inhliziyo, uThixo akhulume phakathi kwethu. Siyizihambi phela lapha emhlabeni, siyadlula bantu, asihlalanga kokuphela. Njengoba sidlula nje kumele sikwazi umthetho wendlela, sikwazi ukuthi sidlula lapha emhlabeni sesinjani. Siyabonga uThixo ngoJesu weNazaretha oliphasika lethu, uThixo asipha yena, wasihlabela yena eGolgotha. Ngaye nangegazi lakhe sizuzile ukuhlengwa okuphakade. Haleluya! UJesu Kristu uyinkosi yamakhosi yena. Esifa esiphambanweni wasizuzela ukuzalwa kutsha, izono zethu zathethelelwa, wabuya futhi nangemidwa yakhe sipholisiwe thina. Haleluya! Okholwa kuJesu noma efile wophila, litsho njalo ilizwi likaThixo. Siyabonga ukuba nenkosi uJesu umsindisi wezwe lonke. Sihlobo ezinhle, njengoba uThixo wasikhipha ngephasika eGibhite, wasizala kutsha, senziwa saba ngabantwana bakaThixo. Oh, siyambonga uThixo osigcinileyo ebuntwaneni. Haleluya. Ngokuzalwa kutsha, sifile ezonweni sesiphila ekulungeni. Igama lenkosi malibongwe. Manje uThixo asizweni namhla amazwi akhe ukuthi uthini kithina kumbe kulabo abazelweyo abazelwe kusha ngezwi likaThixo eliphilileyo elimiyo. Phela umuntu angazalwa usengumntwana. Haleluya! Ozelwe nguThixo ungumntakaThixo. Yebo. Bonke ababamamukelayo wabanika amandla okuba babe ngabantwana bakaThixo, labo abangazalwanga ngentando yenyama negazi nentando yendoda, kodwa bezelwe nguThixo. Haleluya! Asifundeni ke encwadini kaPeter wokuqala, sivule khona siqale khona zihlobo ezithandekayo. Haleluya! Sifunde lapha ngolesihlanu, ake siqale khona sidlulele phambili. Inkosi mayilibusise lonke. Incwadi kaPeter wokuqala chapter 1, asiqaliseni kuverse 13. Ngakho zibopheni izinkalo zenkumbulo yenu niqonde, nethembe nokwethemba umusa eniyakuphiwa wona ekubonakaleni kukaJesu Kristu. Nibe njengabantwana abalalelayo, ningahambi ngezinkanuko zokuqala ekungazini kwenu, kodwa njengaye onibizileyo eyingcwele, kunjalo anibe ngcwele nani ngokuhamba kwenu konke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi anibe ngcwele lokhu ngiyingcwele. Haleluya! Nanti ilizwi likaThixo ekuseni izihlobo zami. UThixo uthi sibophe izinkalo zethu. Amen. Siqonde, simkhonze si serious. Ukubopha inkalo yikho phela ukuba serious. Uyabona, ukukhonza uThixo kungumsebenzi. Yikho uJesu wathi yena ziyeza izinsuku namanje sezifikile ukuthi abamkhonzayo bazamdumisa uThixo bamkhonze ngomoya neqiniso. Yebo zihlobo zami, uThixo uyakuthanda lokhu ukuthi abamdumisayo, abamkhonzayo, abamphilelayo bamphilele, bamkhonze, bamdumise ngomoya nangeqiniso. Haleluya. Uthi lapha kuverse 14 nibe njengabantwana abalalelayo njengoba sesizelwe kutsha nje njengoba usindisiwe sihlobo sami ke khathesi ngephasika mhlawumbe ube njengomntwana olalelayo ungumntwana uzelwe egumeni likaThixo uzelwe hatshi ngentando yenyama nentando yegazi nentando yendoda kodwa uzelwe kutsha ngegazi likaJesu leliyana esilizwe ngephasika kuthiwa laphalazelwa abaningi kube ukuthethelelwa kwezono ngalo igazi likaJesu kuzelwe abantu. Amen. Igazi likaJesu liyazala. Haleluya. Ilizwi likaJesu liyazala. Ilizwi likaThixo eliphilileyo elimiyo lizala abantwana emoyeni. Umuntu abe ngumntakaThixo. Zwanini izithandwa zami, umuntu abe ngumntakaThixo khonapha emhlabeni. Azalwe egumeni likaJehova, azalwe endlini kaMlimu, abe ngumntwana. Manje phela umntana angazalwa kumele akhule. Akujabulisi ukuthi umntwana ezelwe angakhuli. Hayi, kuhle nxa umntwana engazalwa akhule, aveze phela uyabona izithelo zokuthi uyakhula. Kuyathokozisa umzali, kuyathokozisa lapha ekhaya ukubona umntwana ekhula. Manje inkosi nansi iyasikhulisa ekuseni. Haleluya, isidlulisela phambili kwabazelwe kutsha. Sizwile ngolesihlanu ukuthi kulesinyathelo sesibili, isinyathelo sokungcweliswa. Haleluya. Sizasikhangela namhle kuseni ngomsa kaMlimu, uThixo akhulume lathi ngalindaba le eyokungcweliswa. Ake sizwe lapha kuverse 15 kuthiwa kodwa njengaye onibizileyo eyingcwele kunjalo nani. Haleluya. Kunjalo nani elibiziweyo lina. Lokho libizileyo uyingcwele. Nani lina elibiziweyo ngobani labo? Ngasebezelwe kutsha. Uyabona laba sebengabantwana bakaThixo ngamaKristu lawo. Lani maKristu elibiziweyo kumele sibe ngcwele. Haleluya. Kunjalo nani ke anibe ngcwele. Nani nibe ngcwele. Nani ngokuhamba kwenu. Amen. Ukuhamba kwethu konke hatshi mbijana. Ubungcwele lobu okuthiwa sibizelwe khona lapha kumele sibe ngcwele ngokuhamba kwethu konke. Amen. Kutsho ukuthi impilo yethu mhlobo wami uma umuntu esekuKristu iguquka yonke. Impilo yomuntu ozelwe kutsha itshintshile. Akasaphili impilo endala, hayi, usephila impilo entsha kuKristu. Igama lenkosi malibongwe. Kuthiwa futhi ku-16 ngokuba kulotshiwe ukuthi anibe ngcwele lokhu ngiyingcwele. Amen. Haleluya. Anibe ngcwele lokhu ngiyingcwele. Sizwile lapha ngolesihlanu ukuthi isinyathelo lesi sobungcwele lesi isinyathelo sokungcweliswa yiso esibanga ukuthi uphile impilo engcwele. Umuntu angazalwa kutsha kumele adlulele phambili. Amen. Adlulele phambili afike esinyathelweni sesibili esenziwa ligazi likaJesu, isinyathelo sokuhlanzwa kwenhliziyo, isinyathelo sokusitshunwa kwempande yesono. Amen. Umuntu ozelwe kutsha kangahlali ndawonye kodwa ngempilo entsha aseyiphila kazinikele enkosini, aqhubekele phambili. Ngokuzisondeza ngomthandazo, ngokufunda iBhayibhili, ngokuzahlukanisa nomhlaba, ngokwekela ukuhamba ezindleleni zakhe zakuqala zemihambo nezithelo ezifileyo. Umuntu azisondeze enkosini. Uyabona ke, sithandwa sami, nxa uzisondeza, nxa ukhululeka, nxa uzehlukanisa, ufunda iBhayibhili, injabulo leyana oyithole laphana ekuzalweni kutsha, lapho izono ziyathethelelwa ngegazi likaJesu, injabulo leyana iyagcinakala. Kodwa ukuzinikela kwakho lokhuyana nokuhlala emthandazweni nokuzisondeza enkosini kuyakwenza ukuthi ulangazelele izinto eziphambili ezijulileyo zikaThixo. Haleluya! Yebo, njengokutsho kwabahlabeleli bathi bona, "Deeper things of God be mine," ngoba ubungcwele yisinyathelo esiphambili. Haleluya! Uyabe usewujula ke ekulungeni. Amen. Uyabe sewudlulela phambili. Mzalwane othandekayo, wena ozelwe kutsha, nansi isinyathelo sesibili. Ungajabulela ukusindiswa kuphela, kodwa jabulela ukuthi kusitshunwe impande yesono eyiyona ethuma umuntu ukona. Limpande yesono, lisisono semvelo lesi, asithethelelwa njengezono zakho ozenzele zona. Hayi, ezakho izono, ukubhema, ukunatha, ubuthakathi, ubuhule, uyabona, inhlamba nolaka, inkani nenzondo, ukukhunkula nokukhonza izithombe, lokhu izono lezo ngezakho ozenzele khona ngezandla. Kodwa lezo izono zakho ziyathethelelwa ligazi likaJesu ekuzalweni kutsha, lapho uJesu athi nxa esekusindisa, haleluya, uMoya oyiNgcwele uyafakazela umphefumulo wakho njengokutsho kombhalo, ukutshele ukuthi, "Mntanami, jabula, izono zakho sezithethelelwe, ezakho sezithethelelwe." Akekho omunye othethelela izono zomuntu ngaphandle kukaJesu weNazaretha. Igama lenkosi malibonge. Munye umlamuleli, munye kuphela ophakathi kukaThixo nabantu, uye lo muntu uJesu Kristu weNazaretha. Nxa yena ekuthethelela, ziyathethelelwa impela. Igama lakho ke selilotshwa encwadini yewundlu yokuphila. Uyabona ke, izono zakho sezisukile, besokusala isono semvelo. Leso ke asithethelelwa ligazi likaJesu laphana nxa wena uzalwa kutsha. Hayi, sona leso siyahlanzwa ligazi likaJesu. Ngumsebenzi wesibili owegazi likaJesu emphefumulweni womuntu. Umuntu ke ozalwa kutsha ufana nomuntu ogamula isihlahla. Nxa ungagamula isihlahla, kusala isidindi, kodwa ke isihlahla lesebesiphezu kwesidindi namahlamvu aso nezithelo zaso ziyasuka zibune, ziphele, zitshabalale, kodwa emhlabathini kusele isidindi. Kuyafana ke nxa umuntu ezalwa kutsha, kuganyulwa isihlahla, kodwa kusele isidindi esiyisono semvelo. Sona leso sono semvelo ke sesifuna umuntu aqhubekele phambili emseni kaMlimu, athandaze, azehlukanise, asondele kuThixo ohlanzayo. Glory to God! Ohlanzayo, ongcwelisayo nguJehova, nguJesu ngegazi lakhe. Haleluya! Ngumsebenzi wesibili ke lowo. Umphefumulo wakho uyangcweliswa. Amen. Uyahlanzwa lesi sono. Kusitshunwe impande yesono eyona ebangela ukuthi wone. Nxa isitshunwa yona, haleluya, kuphela umsindo wonke enhlizweni. UThixo ukugcwalisa ngokuthula. Ukuthula kwasezulwini, igama lenkosi malibongwe. Kungena ubungcwele phakathi kwakho. Haleluya! Inhliziyo yakho yahlanjululwa, yenziwe ibe mhlophe. Haleluya! Kusitshunwe impande yesono. Kutsho ukuthi umuntu lo ongcwelisiweyo lo kasela mpande, kasela lutho oluvela phakathi, izono kumbe izilingo ezivela phakathi kwakhe, a ngoba sekususwe impande yakhona. Igama lenkosi malibongwe. Kuyamangalisa lokhu. Manje ngumsebenzi lo, mzalwane wami, ongenziwa namhla kuseni ligazi likaJesu weNazaretha. Haleluya! Lo msebenzi uJesu wawukhulekela ukuthi abantu benzelwe wona. Ake sizwe kuJohn chapter 17. Haleluya! Lingakhohlwa, sihlobo sami, ukuthi osibizileyo uyingcwele, njalo nathi ufuna sibe ngcwele. Asigijimeleni encwadini kaJohane isahluko 17, umthandazo omkhulu wenkosi uJesu. Haleluya! Oh, siyambonga uThixo ngalesi sinyathelo esesibili sikamoya esobungcwele, ukungcweliswa kwenhliziyo, ukuhlanzwa kwenhliziyo yenziwe mhlophe, kususwe impande yesono. Haleluya! Igama lenkosi malibongwe. Asifundeni lapha kuJohane chapter 17, sifunda uverse 16 lo 17. Ayisibo bezwe, njengami angisiyo wezwe. Bahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Amen. Asiphinde futhi, sihlobo esithandekayo. Ayisibo abezwe, njengami angisiye owezwe. Bahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Igama lenkosi malibongwe. UJesu lapha uyathandaza. Amen. Uthandazela abafundi bakhe. Qaphela ke, sihlobo sami, ukuthi uJesu nxa ethandaza nje uthandazela abafundi bakhe. Laba abafundi bakhe yilabana abamlandela ngokuphinda ukuzalwa. Uyabona ke, laba abakuthiwa laba bahlanjululwe ngeqiniso ngabafundi benkosi abalandela uJesu ngokuphinda ukuzalwa. Ngamanye amazwi, balandela uJesu ngendlela yokuzalwa kutsha. Igama lenkosi malibongwe. UJesu uthi ke laba bantu laba abazelwe kutsha labo ayisibo bezwe, njengami Jesu angisiye kwezwe. Manje ke Baba, bahlambulule ngeqiniso. Haleluya! Izwi lakho liyiqiniso. Uyabona ke, kulabantu okumele bahlanjululwe ngohlambululayo. Amen. Glory to God. Wena ozelwe kutsha, ukhona okuhlambululayo. Haleluya! Sihlobo esithandekayo, uma uzinikela, uma usondela, uma uthandaza ngenhliziyo evumayo nethobekileyo, uyazi ulambele lokhu, ulalamela ukufinyelela kulesi sinyathelo esimangalisayo esokungcweliswa kwenhliziyo. Haleluya! Uyakuhlambulula ngeqiniso. Igama lenkosi malibongwe. Ake sifunde futhi lapha kuverse 17. Haleluya! Bahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Amen. Bahlanjululwa ngeqiniso ngoba izwi lakho uThixo liyiqiniso. Bangahlanjululwa, bangangcweliswa laba, kukhona izithelo zobungcwele, amen, ezitshengisa ukuthi umuntu lo sengcwelisiwe lo. Nanzi lapha, kufunde kuverse 20 lo 21. Kuthiwa lapha: Angikhulekeli bona bodwa, ngikhulekela nabo abakholwa yimi ngezwi labo. 21 Ukuba bonke babe munye, njengawe Baba ukimi nami ngikuwe, babe munye nabo kithina, ukuba izwe likholwe ukuthi ungithumile. Amen. Abantu bangangcweliswa. Ubungcwele ke. Lukuhlanjululwa lokhu, ukuhlanzwa kwenhliziyo, benza babe munye. Haleluya! Babe munye noThixo, babe munye noJesu, babe munye nabazalwane. Uyayibona into? Haleluya! Ubungcwele, uyabona ukuthi buveza into enhle njani? Umuntu ongcwelisiweyo uba lobunye labazalwane. Haleluya! Uba nobunye nenkosi uJesu, njengoba naye uJesu emunye noBaba. Ha, into ejabulisayo, sihlobo esithandekayo, nathi sakhulekelwa. Akufunde uverse 20. UJesu uthi nxa ekhuluma ecela kubaba ukuthi bahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso, uthi lapha angikhulekeli bona bodwa, etsho abafundi ababemhanqile ngaleso sikhathi bephambi kwakhe ebhekane nabo ubuso ngobuso, kodwa uthi yena udlulela phambili ukuthi ngikhulekela nabo abakholwa yimi ngezwi labo. Manje nawe sihlobo, khathesi uzelwe kutsha ngoba ukholwe kuJesu ngelizwi olithunyayeziweyo. Igama lenkosi malibongwe. Uyabona ke, nawe wakhulekelwa, sihlobo esithandekayo. Awuwedwa lapha ekudingeni ubungcwele. Awuwedwa. UJesu wavela wakukhulekela already. Akukhangela inhlanhla engaka, sihlobo esithandekayo. Udinga vele into uJesu afuna ube layo. Haleluya! So wakucelela uJesu kubaba, sokusele wena ke, sihlobo esithandekayo. Dlulela phambili, zinikele, zidele, sondela egazini likaJesu, cela egazini likaJesu ukuthi likuhlanze isono semvelo, sisuke leso sono semvelo, ngoba umuntu vele ulesono semvelo azalwa laso. Manje akukho umuntu olesono semvelo opheleleyo kuThixo, hayi, ngoba uThixo uyingcwele. Nxa ulesono semvelo awuphelelanga ke, kawungcwele. Wenziwa ngcwele ngokungcweliswa. Haleluya! Bese uphila impilo engcwele. Ukungcweliswa kuveza impilo engcwele. Igama lenkosi malibongwe. Ngcweliswa, uzaphila impilo engcwele ngoba uyabe ungasenampande yesono. Haleluya! Igama lenkosi malibongwe. Umuntu ke kumele angcweliswe ukuze abe ngcwele. Isinyathelo lesi isinyathelo sesibili. Ungazalwa kutsha, uyadlulela phambili udinge ubungcwele, ungcweliswe, inhliziyo yakho yenziwe mhlophe ngegazi likaJesu Kristu weNazaretha, bese usiba ngcweleke, suyaphila impilo engelahlupho. Izilingo zakho kaziveli phakathi, hayi, izilingo zakho ngesezivela phandle. Okuvela phandle uyakulwisa, uyakuxotsha, uyakususa ngegama likaJesu, uyakwala, kodwa ngoba kakuveli phakathi. Khumbula ukuthi inkosi yatsho yathi okuvela phakathi kokungcolisa umuntu. Manje wena ke nxa sokulunge phakathi, sihlobo sami, kutsho ukuthi usuyakhuluma impilo, inkulumo engcwele, imihambo engcwele, lemicabango yakho isingcwele, ukwenza kwakho sokungcwele, ngoba kuvela enhlizweni, esigodlweni sakho sokungcwelisiwe. Haleluya! Isigodlo sempilo yakho sesihlanjululiwe, kususiwe impande yesono. Nxa ingasuka impande yesono, uThixo ukugcwalisa ke, haleluya, ngobungcwele basezulwini. Glory to God. Holiness, this sanctification, you are filled with heavenly peace and tranquility. Yes, there is great peace that fills your heart that very moment when you are sanctified. When that Adamic nature, the sin principle, is eradicated from your heart. God fills you up with heavenly peace. Glory be to his name. He fills you up with joy. Yes, joy unspeakable. Kuba nokuthula okumangalisayo, sithandwa sami, uma ungangcweliswa. Khumbula, uThixo uyingcwele njalo usibizela ukuthi nathi sibe ngcwele. Manje ke kuyafinyeleleka, sithandwa sami, wena ozelwe kutsha. Khangela ke, dlulela phambili kusukela khathesi, lalamela lokhu. Glory to God. Finyelela lapha ukuthi nawe ungcweliswe inhliziyo. Igama lenkosi malibongwe. Oh, kumnandi ukukhuluma ngalesi sinyathelo. Glory to God. Esisenza sibe nobuhlobo bukaThixo. Yes, inature kaMlimu iyangena kumuntu ongcweliswayo. Igama lenkosi malibongwe. UThixo uyingcwele. Nxa ungcweliswa, inature kaMlimu uyayiphiwa. Haleluya! Yikho phela uzaba ngumhlobo kaThixo. Lalela ke ivesi elilandelayo. Asambe lapha, sihlobo sami, kwabaseHebheru chapter 12. Glory to God. Sigijime sifike lapha, abaseHebheru chapter 12 verse 14, ithi yona: "Zamani nihlale kahle nabantu bonke, nibe nobungcwele, angeyibone inkosi noyedwa engenabo." Uyabona ke, zamani nihlale kahle nabantu bonke, nibe nobungcwele, angeyibone inkosi noyedwa engenabo. Njengoba uThixo esibizele ebungcweleni, sithandwa sami, likhona ilanga esizambona khona uThixo. Yena uyingcwele, abazambona bayingcwele. Sokufuna ke manje ukuthi ofuna ukuyabona umlimi, madoda, okhonza ngesizatho, yes, ozimiseleyo emsebenzini wokukhonza. Ye, injongo yomuntu okhonzayo engiyaziyo mina yinye kuphela, yikubona uThixo. Manje uThixo uyingcwele, abazambona kumele babe ngcwele. Kuyadingeka ukuthi umuntu abe ngcwele ngoba uThixo uyingcwele, izulu liyingcwele, izidalwa zasezulwini ziyingcwele, umuzi kaThixo khonale ungcwele. Kulungile, neparadise futhi lalo lingcwele. Manje ofuna ukuya khona, madoda, kumele abe ngcwele lapha emhlabeni. La lesi senzo lesi siyenzeka umuntu elapha emhlabeni angcweliswe ligazi likaJesu. Haleluya! Asuswe impande yesono, Asuswe inature yesono okubangela ukuthi one kuyasuka. Igama lenkosi malibonge. Lokhu kuyamangalisa ukuthi umuntu ozelwe ngumfazi abe nobuhlobo bukaThixo, abe nenature kaMlimu phakathi kwakhe. Haleluya! Kuyamangalisa, zihlobo zami. Sithandiwe nguThixo impela, uthando lwakhe lukhulu. Yikho kuthiwa uThixo wathanda izwe kangaka, ngeke kwalinganiswa, ngeke kwameshwa. Uthando lwakhona luyamangalisa. Umuntu owawayo ensimini ka-Edeni namhlanje selemvumo yokubuyela kuThixo, abuyele esimeni sokuba nomfanekiso kaThixo phakathi kwakhe, nobuThixo phakathi kwakhe. Oh, zihlobo ezithandekayo, asimbongeni uThixo ngothando lwakhe, ngoba umuntu wavela wawa ensimini yase-Edeni. Lalela brother, akula muntu ongelasono semvelo. Wonke umuntu uzalwe lesono semvelo, isono sikaAdam. Umuntu edalwa ngumlimu wayephelele. UThixo emdala wambumba sibili ngomfanekiso wakhe. UThixo edala umuntu esithi, "Asenze umuntu ngomfanekiso wethu," wambumba ngomfanekiso wakhe sibili, hatshi eface, ebusweni, kodwa ngaphakathi ngenature, ngobungcwele wamfuza uThixo. UThixo wamenza ngomfanekiso wakhe. Umuntu ke wasesephula ilizwi likaMlimu, walahlekelwa ikufana noMlimu. Uyezwa, uThixo wathi etshela uAdam, wathi, "Adam, wonakele umhlaba ngenxa yakho." Ngokubulalela ilizwi lomkakho wonakele umhlaba wonke. Abantu ke bazalwa belesono semvelo. Lalela sithandwa sami, umuntu wonke ozalwayo, umuntu wonke ozalwe emhlabeni la uzalwe lesono semvelo. Akuzwe lokhu, zwanisa imanga lesi. Isono ngokufika kwaso kwasuka ubuthixo emuntwini, yikho umuntu wawa ekufananeni noThixo, wawa ebungcweleni adalwa labo, ubuhlobo bakhe noThixo banqamuka. uAdam wasale sesiyazala abantwana esengasela mfanekiso kaThixo. Ukuzwisise khona lokho, wadalwa uThixo ethe yena asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Uyakuzwa lokho? Kodwa uAdam ngokuwa nokungalaleli ilizwi likaMlimu, ukufana noThixo kwalahleka, ukufuza uThixo kwawa kwahamba ngenxa yesono. Kwase kusithi uThixo esithi wonakele umhlaba wonke Adam ngenxa yakho, wasusonakala kumhlaba. Abazalwayo bonke bazalwa belesono semvelo, yiso sona leso kumele sikhitshwe yibungcwele. uAdam kazazi wathi esezala abantwana, wazala abantwana abavele basebewile. Banda abantu besuka kuAdam loEva vele sebewile. Akufunde lapha kuGenesis chapter 5 uzwe indaba yesono semvelo le. Kumele sisuke, kumele sisuke. Uyazi umuntu kumele abiselwe umfanekiso kaThixo, abiselwe ukufana noThixo ngendlela yokubungcwele. Haleluya! Ngendlela yokungcweliswa, ngesinyathelo lesi sesibili ukufanana noThixo kuyabuyiselwa emuntwini. Haleluya! Igama lenkosi malibongwe. Yes, the nature of God is restored at the point of sanctification. When the Adamic sin principle is eradicated from your soul, God's nature is restored in that soul that is getting sanctified by the blood of Jesus Christ. Let us turn to the book of Genesis chapter 5. Genesis chapter 5. Ke sizwe isimanga esisizwa lapha ku 5 verse 3. Akufunde nami. UAdam wahamba iminyaka 130, wazala indodana efana naye, mark that, emfuza, wabiza igama layo uSethi. Uyakuzwa lokho kutshiwo umbhalo? uAdam wazala indodana efana naye njalo emfuzayo futhi, wabiza igama layo uSethi. Indodana yakhe le ngeyakhe, kodwa isifana naye, sifana naye ngokuwa, isimfuzile ngokuwa. Uwile uAdamu, kaselabungcwele, kaselabuthixo, kaselabudlelwano lomlimu, usengumuntu owileyo, sezala abawileyo. Uyabona ke, ukufana noThixo kwaphela mhla lokhuyana. Kanti kuAdamu wenziwa ngomfanekiso kaThixo. uThixo wathi kuverse uchapter 1 verse 26 kuGenesis, zwana amazwi kaThixo, uthi yena verse 26, wathi uThixo asenze abantu ngomfanekiso wethu, uyezwa, basifuze, amen, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, naphezu kwezinyoni, naphezu kwezinkomo, naphezu komhlaba wonke, naphezu kwezilwane zonke ezihambayo. UThixo wabenza abantu ngomfanekiso wakhe, wabenza ngomfanekiso kaThixo, wenza umlisa nesifazane. UThixo wenza abantu ngomfanekiso wakhe, bemfuza uThixo. Uyezwa lapha? Abantu bathi besenziwa babemfuza uThixo ngobungcwele. Amen. Bamfuza uThixo ngobungcwele, ngomfanekiso wakhe, kodwa abantu sebewile emuseni kaMlimu. Sekusukile ukufanana loThixo, sekusukile ukumfuza uThixo ngobungcwele, sokusukile. UAdam esezala abantwana, sezala uSethi lo. Lalela uze ukuthi banjani abantwana abazalwa ngofileyo. Indodana yakhe lo amzalayo wayefana naye uAdam, emfuza uAdam. Uyakuzwa lokho? Wafana noAdam, kafananga noThixo. Wafuza uAdam, kafuzanga uThixo. Uyasizwa manje isidingo sokuthi ubuyiselwe ukufuza uThixo? Mhlobo othandekayo, uAdamu nxa kwawa laphana ukufana noThixo, izwe lonke lizalwa linjalo. Lalela sithandwa sami, akukho muntu ke ozalwa efana noThixo. Hayi, yikho abantu kumele baphenduke ezonweni ukuze bazalwe kutsha, bese bethi ngesinyathelo sokungcweliswa babuyiselwe ukufuza uThixo, babuyiselwe ukufana noThixo. Haleluya! Nxa sebebuyisele ukufana noThixo nokufuza uThixo, haleluya, sebelemvumo ke yokubona uThixo, njengokutsho kombhalo kwabaseHebheru esiwufundileyo. Haleluya! Kuthiwa zamani lihlale kuhle nabantu bonke, yina bona nibe nobungcwele, angeyibone inkosi noyedwa engenabo. Nxa sebebuyiselwe ukufana loThixo ngendlela yokungcweliswa, haleluya, babiselwa futhi ukumfuza uThixo ngobungcwele ngendlela yokungcweliswa. Labo ke abangcwelisiweyo sebemfuza uThixo, sebefana noThixo, sebenemvumo ke yokubona uThixo. Igama lenkosi malibonge. Haleluya! uAdam wayezala abantu abawileyo, basebezala ke abantu bagcwala umhlaba bevele bewile, kuwe amadoda, kuwe abafazi. Yikho ivesi kuba seRoma kuthiwa bonke bonile. Uyakuzwa lokho? Bonke bonile, bengafinyelele ebukhosini bukaThixo. Uyabona? Kodwa ungabala kuverse 24, kuthiwa bathethelelwa ngesihle izono zabo. UThixo ebabuyisela ke kusimo lesasifunayo esokuthi babe ngabantwana bakaThixo, bese bebuyiselwa futhi ukufuza uThixo ngendlela yokungcweliswa. Umuntu angangcweliswa ke, sithandwa sami, ubiselwa ke ukumfuza uThixo. Akufinyeleli ukufuza uThixo uma usese nempande yesono. Yikho ke kudingeka ukuthi umuntu angcweliswe. Akula muntu ozalwayo indoda nomfazi ozalwa engelampande yesono, akula. Umuntu wonke ozalwayo uzalwe lempande yesono. Yikho lempande yesono le yenza abantu bone, yiyo nguye utitsha wesono ofundisa abantu ukwenza izono. Uyabona, yibutha bukaThixo la. Yikho ke nxa ungakangcweliswa, sihlobo sami, yikho kulezinto ezivukayo ngaphakathi kwakho. Uyabona, umuntu omdala ubethelwe esiphambanweni, uyaphila, kodwa ubulalwa ukungcweliswa. Haleluya! Nxa esebethelwe ke ngokuzalwa kutsha, ubulawa yikungcweliswa, kusitshunwe impande yesono. Haleluya! Bese usenziwa ube mhlophe ke ngenhliziyo. Yebo, kususwe impande yesono, kususwe isono sika-Adamu, kususwe isono semvelo. Leso kasithethelelwa ligazi likaJesu, hayi, siyahlanzwa ligazi likaJesu. Amen. Nxa umuntu esenjalo ke, selungela izulu manje. Ehe, ongcwelisiweyo ke nguye oselemvumo yokubona uThixo ke manje. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya! Yikho ke lokho kuthiwa okwakukhonjwa yikusoka kwaIsrayeli. Uyabona ke, abantu besilisa, abantwana bakwaIsrayeli babesokwa, bangazala indodana, wayesokwa ke ngemva kwemalanga angu8. Wayehamba kayesokwa ijwabu laphambili. Leso siyisivumelwano sikaThixo noAbrahama. Ake sifunde khona lapho, uzwe isimanga esikhona. Uyabona ke, babekwenza enyameni kukhomba lokhu okwenzeka ke khathesi emphefumulweni. Bala kuGenesis chapter 17, gijima sifike khona kuGenesis chapter 17. UThixo wasesenza isivumelwano noAbraham. Qalisa ke kuverse 9. Wathi uThixo kuAbrahama, "Uyakugcina isivumelwano sami wena nenzalo yakho ngasemva kwakho ezizukulwaneni zayo. Lesi sisivumelwano sami phakathi kwami nenzalo yakho emva kwakho eniyakusigcina: bayakusokwa bonke abesilisa kini. Niyakusoka inyama yejwabu lenu kube uphawu lwesivumelwano phakathi kwami nani." Uyezwa lokho? Verse 12: "Uyakusokwa lowo wakini onezinsuku ezishiyagalombili, bonke abesilisa ezizukulwaneni zenu, lowo ozaliweyo endlini." Bamba khona lapho, lowo ozaliweyo endlini nalowo othengiweyo ngemali, funa kubafelokazi, kubafokazi bonke engesiyo inzalo yakho. Uyakuzwa, sihlobo sami? Lo ozalwayo endlini, uyabona, ozalwayo, ehe, ozalwayo kuphela sokumele asokwe. Anti uyabona, ozalwayo kumele aqala azalwe umuntu ukuthi abe ngumIsrayeli phela, angithi kunjalo? Umuntu ukuthi abe ngumntwana wasendlini kumele azalwe. Ehe, kwakukhomba lapha khathesi isikhathi sethu manje. Amen. Bonke abakholwa kuJesu Kristu bayazalwa kutsha, babe ngabantwana bakaIsrayeli, babe ngabaIsrayeli ngokukholwa, babe ngabantwana bakaAbrahama ngokukholwa. Khumbula ukuthi uThixo watshela uAbrahama wathi, "Izizwe zonke zomhlaba ziyakubusiswa ngawe nangenzalo yakho." Uyabona, ngenzalo kaAbrahama, uJesu weNazaretha ke uyinzalo kaAbrahama. Ngaye manje abakholwa kuJesu beyenziwa nabo babe ngabantwana bakaThixo. Haleluya! Baba ke ngabantwana baka Abraham ngokuzalwa. Bangazalwa ke, brother, okulandelwayo, he, nangu verse 12 lwana, okulandelwayo kulo ozelweyo endlini sokumela asokwe. Yikho ke ukungcweliswa. Haleluya! Inyathelo lakuqala, umuntu uyazalwa endlini kaMlimi. Uyakuzwa ke, ngendlela yokuzalwa kutsha abe ngumntwana kaThixo. Glory to God! Abe ngumntaka Thixo, enziwe ngaphakathi abe ngumIsrayeli. Glory to God! Igazi likaJesu ya limlethe phakathi kwendlu kaIsrayeli. Amen. Abe yindlalifa yezithembiso zikaThixo. Haleluya! Endlini yakwaIsrayeli lapha ngitsho kumaKristu, kumakholwa abangene lapha ecebeni likaThixo lokuzalwa kutsha, benziwa babe ngabantwana ngokuzalwa. Bangazalwa ke bahlalelwe ngumsebenzi wesibili. Igama lenkosi malibongwe. Yiwo ke okuthiwa ikungcweliswa. Glory to God! Ukusokwa kwenhliziyo. uAbraham laye wasokwa mhlukwane senza isivumelwano lomlimi, wasokwa laye. Antsho yabona ke, yisayini yokuthi uAbraham laye wangcweliswa. Uyabona khona, lokho kukhomba lokho ke ezinsukwini zethu namhla. Akufunde lapha sokwa khona. Lalela ke kuverse 24 khona lapho kuGenesis chapter 17 verse 24. UAbrahama wayeneminyaka engama-99 msukwana esokwa enyameni yejwabu. Uyabona ke, ele 99 years uAbraham wenza isivumelwano lomlimi. Ngendaba yokusokwa le, kanti yinkombamunwe yokusebenza umsebenzi emoyeni ekaIsrayeli womoya. Haleluya! EkaIsrayeli womoya, glory to God, ongazalwa ngentando yendoda kumbe yegazi, hayi, kodwa ozelwe nguThixo. Kwakumele ukuthi uAbraham asokwe, yes, noma wayesele 99 years, uyabona, ngoba kuyimfanelo, yisivumelwano sika Thixo. Ozalwa lapha endlini kaIsrayeli kumele asokwe. Manje lalela ukuthi kuthiwani. Glory to God. Nxa sokukhulunywa lapha, kuthiwa kuDeuteronomy 30 verse 6, kuthi ulalela ukuthi kuthiwani ukusoka khona lokho, uze ukuthi kuthiwani ngakho. Deuteronomy chapter 30 verse 6. Oh, sihlobo esithandekayo, inkosi mayisibusise, sizwisise ukuthi ukusoka lokho, ukungcweliswa lokho kuyadingeka emntwini ozelweyo. Hallelujah! Wena ozelwe kutsha, yes, you must be sanctified. Kumele ungcweliswe, kumele usokwe. Funda kuDeuteronomy chapter 30 verse 6, sizwe ukuthi kumele sisokwe ngaphi, njani. Verse 6: uJehova uThixo wakho uyakusoka inhliziyo yakho, haleluya, nenhliziyo yenzalo yakho, ukumthanda uJehova uThixo wakho ngenhliziyo yonke yakho nangomphefumulo wonke wakho, ukuba uphile. Amen. UJehova uThixo wakho uyakusoka inhliziyo yakho. Uyabona ke, inhliziyo manje lapha esikhona ngapha kwesiphambano, igama lenkosi malibongo, isokwa nguThixo, ingcweliswa nguThixo, ngumsebenzi kaThixo lo. Umuntu uzalwa elesono semvelo, abesesindiswa esizwa kutshunyayelwa ngoJesu langegazi lakhe elithethelela, azalwe ke abe ngumntwana. Sedlulela phambili, sesokwa inhliziyo. Uyakuzwa, sihlobo sami? Sesiba ke ngongcweliswayo inhliziyo. Hehe, sesesivumalanweni lesiyana esenziwa nguThixo loAbraham. Wena ongakangcweliswa, ungaphandle kwesivumelwano, lalela ngikutshele, ithuba lisesekhona, impalampala ayikakhali. Funa lesi sinyathelo, dlulela phambili. Haleluya! Inkosi ikubusise. UThixo angakubona ucheda usiya phambili, uyazi uzinikela, haleluya, uzasondela ayisoke inhliziyo yakho. Haleluya! Uzasondela ayingcwelise inhliziyo yakho, asiphune impande yesono. Igama lenkosi malibongwe, ukuze unikwe ubungcwele, ube ngcweliziyo, ube mhlophe ngenhliziyo. Babusisiwe ke, utsho njalo uJesu, babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, ngokuba bayakubona uThixo. Abamhlophe ngenhliziyo, abangangcweliswanga abambona uThixo. Utsho njalo umbhalo, siwuzwile kwabaseHebheru, kuthiwa angeyibone inkosi noyedwa engenabo ubungcwele. Sithandwa sami, angithi ufuna ukuyabona uThixo wena? Usadalala kangaka ukukhonza, wekele umhlaba wawuchiya lezinto zawo. Injongo yakho, isifiso sakho ngesokuthi ufinyelele ekuboneni uThixo. Haleluya! Impela, sithandwa sami, kuyenzeka uThixo, lizafika ilanga lokuba simbone. Haleluya! Umbhalo uyasitshela ukuthi there will be a day lapho uJesu azasitshengisa khona uyise. Oh, what a blessed opportunity, what a blessed time that awaits you and me that have been sanctified, made pure and holy by the blood of Jesus Christ. Liyezilanga lapho esizabona khona ubaba. Haleluya! Abazambona ngabangcwelisiweyo, abazambona ngonhliziyo zabo zihlanziwe. Igama lenkosi malibonga. Awuzwe ukuthi uThixo ungaphi. Khangela kuncwadi kaTimothy, ubona indawo lapho esizafika khona, glory to God, lapho uThixo akhona, uzwe ukuthi umbhalo ukuchaza kusithi: yebo, indlebe kayikuzwanga nelihlo alikubonanga lokhu uThixo akulungisele abamkhonzayo, kodwa khona lokhu uThixo akwambulele, osambulele khona, is enough to propel us, it is enough to stir us up to. to desire to see God. What God has allowed us to know with regards to things that are yonder in beyond the grave, that information, that which God has made possible for us to know and to be told about what is there, the glory that awaits us, it is enough to stir a soul. Hallelujah. To motivate an individual. Glory to God. To stir a soul to seek for the deeper things of God and long for these things that God has promised to them that love Him. Akuzwe lapho uThixo ukuthi uhlala ngaphi. Glory to God. Kulungile ke. Siqala ku verse 13 ku 1 Timothy chapter 6 verse 13. Ivesi esiyifunayo ngu-verse 15 lo 16. Asiqalise ku verse 13. Ngiyakuyala phambi kukaThixo ophilisa konke naphambi kukaKristu Jesu owaqinisa ukuvuma okulungileyo phambi kukaPontio Pilato ukuba ulonde umyalo ungenabala, ungasoleki, kuze kube ukubonakala kwenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya! Zwana wena ozelwe kutsha, lalela mntakamlimu, nawe wena ongcwelisiweyo wembeswa ngamandla, uThixo yakuyala namhla ukuthi kumele wena ulonde umyalo. Glory to God. Uphila impilo engcwele, ungabi nabala, ungasoleki, kuze kube kubonakala kwenkosi uJesu. Mhla impalampala ikhala, inkosi ibonakala. Listen, my brother, nawe ungasoleki, ungabi nacala. Haleluya! Khangela lapho uThixo asibizela khona. Khangela, mhlobo wami, ukuthi uThixo uthi wenzeni. Haleluya! Nanti ilizwi likamlimi ekuseni. UThixo ufuna wena ungabi nacala, ungasoleki until uJesu azabonakala. Yes, impalampala izikhale, inkosi mayikubusise, mhlobo wami. Thatha lawe lapha. Yes man, thatha amazwi omthandazo lapha. Khangela umthandazo lapha, khangela kuvela inkalakatho yomthandazo ngalamazwi la, ukuba ulonde umyalo ungenabala, ungenakusoleka, kuze kube ukubonakala kwenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya! Asambeke ku verse 15, oza kubonisa khona, haleluya, ngezikhathi ezifaneleyo uSomandla obongekayo oyedwa, inkosi yamakhosi, umbusi wababusi, ongenakufa, yena yedwa ehlala ekukhanyeni okungenakusondelwa, ongabonwa ngamuntu, ongebonwe, akube kuye udumo namandla phakade. Haleluya, amen. Uyakuzwa lokhu, sihlobo sami? Liyeza ilanga lapho laba abangcwelisiweyo, glory to God, laba balemvumo yokubona uThixo ngokungcweliswa, igama lenkosi malibongwe, laba balemvumo yokubona uThixo ngenxa yokusitshunwa kwempande yesono. Hallelujah! A glorious day awaits us lapho uJesu aza kusibonisa khona ngezikhathi esifaneleyo. Uyezwa? Glory to God. Mzalwane, siyeza isikhathi. Haleluya! Siyeza isikhathi esifaneleyo. Haleluya! Igama lenkosi malibongwe. Haleluya! Ngifuna ukuba khona nami. Oh yes, I want to be there. Ngifuna ukuba khona nami nxa inkosi, glory to God. Haleluya! Nxa inkosi uJesu, umsindiso wafela abantu bonke, lo wasithethelela izono. Nxa esesithi yena, "Bantu lina abangcwelisiweyo, lina abalahlanzwa inhliziyo zabo, lina abasitshunwa impande yesono, abamhlophe ngenhliziyo," lalela sithandwa sami, nxa eza kuthi, "Nangu ubaba," glory to God, haleluya! Liyeza ilanga sizambona ubaba, liyeza ilanga lokumbona. We will see the Ancient of Days. Sizambona uThixo. Glory to God, haleluya! Sizambona. Ilanga liyeza, isikhathi siyeza, usuku luyeza. Sizamboniswa nguJesu. Haleluya. Lapha sizambona khona uSomandla, amen, ongakaze abonwe umuntu. Haleluya, haleluya, ongebonwe, ohlale kukhanyeni okungefinyelelwe. Haleluya, kuyesabeka lokho. Yena owayekhona, okhona, ohlala ekhona. Igama lenkosi malibongwe. Luyeza usuku, bazalwane, laba abangcwelisiweyo, laba abahlanjuliweyo, laba ababiselwe umfanekiso kaThixo ngendlela yokungcweliswa, bazambona uThixo, bazambona umsindisi, sizambona uJehova, sizambona umdali wezulu nomhlaba. Kodwa kudinga ukuthi singcweliswe inhliziyo, sibe mhlophe ngenhliziyo, simkhonze ngenhliziyo engenasono, simkhonze ngomhambo engcwele, ngenkulumo engcwele, ngempilo engcwele, ngemicabango engcwele. Sizambona, sizatshengiswa, zihlobo zami. Glory to God. Oh, what a wonderful day, what a glorious day. Yeka ubuhle balelo langa, yeka ubuhle balelo langa. Naleso sikhathi siyeza ezikhathini zikaThixo, kuzithembiso zikaThixo kulabo abamkhonzayo. Haleluya. Lapho uJesu Kristu, indodana yakhe, uzasibonisa ubaba. Haleluya. Lowani owacelwa nguMoses esithi yena, "Ngicela ukukubona," watshela uMoses wathi, "Moses, angibonwa." Wazama uMoses, wancenga uMoses, wathi, "Moses, baba, ngicela ukukubona." uThixo wamtshela wathi, "Moses, angibonwa." Kulungile. uMoses watshelwa lokho, wathiwa umuntu angembone mina aphile. Lalela, sihlobo sami, even though kunjalo, izikhathi besingakafiki laphana uMoses ekhuluma. Leli langa belingakafiki, leli langa leli belingakafiki leli. Kodwa zwanini, zithandwa zami, uThixo wamenzela umusa inceku yakhe, wambonisa uThixo, wabonisa ubukhosi bakhe. Glory to God, haleluya. UThixo wafaka uMoses emfanteni. Haleluya. Yes, that rock of ages that was cleft for me, yela lelo dwala laphakade lahazulwa ngenxa yami. UThixo wamisa khona lapho uMoses, esenzela ukuthi uJesu Kristu weNazaretha abe indawo lapho uMoses ehamba khona. My brother, you can't do anything ngaphandle kukaJesu. Ngeke umbone uThixo ngaphandle kwegazi likaJesu. Ngaphandle igazi likaJesu lihlanza izono zakho, liphinde likungcwelise, uThixo ngeke umbone. Ngemizamo yesintu akwenzeki, ngemizamo yabantu akwenzeki, ngemizamo yenyama akuphumeleli, kufuna kuphela, glory to God, laba abahlanzwa inhliziyo ligazi likaJesu weNazareth. Yes, we will see the Lord. Sizambona uThixo. uJesu uzasitshengisa yena, umdala wezinsuku. Glory to God. Uzasitshengisa yena, uSomandla, umdali wezulu nomhlaba. We will see him, madoda, mzalwane. Sizambona ubaba, sizambona ubaba uJesu. Siyatshelwa imbhalo nangabaprofeti ukuthi sizamazi ngezandla zakhe. Kulungile. uThomas wamazi njalo. Kulungile. When we get to glory land, we will know him by the nail prints on his hands. Kulungile. But there will be a day when he will usher us into the presence of the Father, lapha zasifikisa khona phambi kukaThixo ubaba. Glory to God, hallelujah. Injongo yokukhonza umlimi izafezeka kwabamkhonzayo. Haleluya. Lapho sesifikile phambi kukaThixo ophilayo, umnikazi wecebo lokuzalwa kutsha, umnikazi wecebo lesiphambano, igama lenkosi malibongwe, onguye owaplanayo, zihlobo zami, owaplana ukukhala kwempalampala. Sizambona owahlela izinto zokuhlwithwa kwabangcwele. We will see him, madoda, sizambona. Kodwa ubonwa ngumuntu ongcweliswa inhliziyo yakhe. Ngeke wambona umlimi ngemizamo yakho, ngeke wambona umlimi ngenyama yakho langengqondo yakho. You must abide and do what God commands you to do. Uthi yena, yibani ngcwele njengalokhu ngiyingcwele. Lalela sihlobo sami, imvumo nawe unayo, uyavunyelwa, uyavunyelwa ukumbona uThixo, kodwa kumele ube ngcwele njengoba uThixo sibizileyo ungcwele. Kabona ngongangcweliswanga. No, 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 kangabona. Lalela mhlobo wami, kanti manje nasi imvumo phela, nasi indlela yokubona umlimi. Imvumo ikhona, indawo ikhona yokuthi kwenzeke khona lokhu esiphambanweni sikaJesu, khonapha emthandazweni. These things are possible. Kuyenzeka ekuthandazeni, igazi likaJesu lihlanze inhliziyo yakho, lisiphune impande yesono, wenziwe mhlophe. Glory to God. Ukuze uphile impilo engcwele. Impilo engcwele izalwa yikungcweliswa. Ukungcweliswa kwenza umuntu akwazi ukuphila impilo engcwele. Imvumo ikhona sihlobo sami, ungangcweliswa namhlanje. So nawe wena wangcweliswayo, khangela ubuhle bokungcweliswa. Gcina, haleluya, gcina ingubo zakho zimhlophe, gcina ingubo yakho ihlanzekile. Bonke abanalo leli themba bayazihlambulula impela. Yes, balahla izono, balahla namacala, balahla amabala, bayazihlambulula ukuba baficakale behlambululekile, bemhlophe ngenhliziyo, kuze bafanele ukubonakala mhla welanga. Glory to God. Oh, hallelujah. Haleluya. Siyezwa ngembhalo ukuthi bazalwane uThixo uhlala lehanqiwe ngizingcwele zasezulwini. Glory to God. Those 24 elders, amalunga lana angu-24, bese kusiba la ezinye izidalwa ezine ezinamehlo indawo yonke. Kuthiwa ke badumise ebusuku nasemini, ziyakhothama zithi uyingcwele, yingcwele, ungcwele uJehova. Lokhe kwababala kwaba nguThixo ebuthixweni bakhe, kuhlatshelwa kuhaywa ubungcwele bukaSomandla. Igama lenkosi malibongo. UThixo uyingcwele. Haleluya. Abafuna ukumbona kumele babe ngcwele, kumele bangcweliswe. Mzalwane, nanti ithuba khathesi usekhona emhlabeni lokuba udinga ubungcwele bwesiminya, uphume emhlabeni, uphume ebubini, uphume ezonweni, uphume emhlabeni. Uyaphila emhlabeni ungelasono, kuyenzeka. Yesu, kuyenzeka. UThixo luyakwenza ngegazi likaJesu weNazaretha. Amandla kasiyo wakho, kodwa amandla atholakala egazini likaJesu weNazaretha. Ungakholwa, kuyenzeka. Umsebenzi luyenzeka namhla ekuseni khathesi, kuyenzeka kule mvumo. Akuzwe lapha abaseHebheru chapter 13. Hallelujah. AbaseHebheru 13 verse 12. Lalela sithandwa sami, abaseHebheru 13 verse 12. Ngakho naye uJesu, ukuba abahlanze abantu ngegazi lakhe, wafa ngaphandle kwesango. Uyakuzwa brother? Asiphumele kuye ke ngaphandle kwekamu, sithwale ihlazo lakhe. Uyabona, ngoba lapha asinamuzi omiyo, siyawufuna ozayo. NoJesu Kristu, ukuze abahlanze abantu ngegazi lakhe, wafa ngaphandle kwesango. Manje thina nathi, the provision for sanctification is already there, the blood of Jesus Christ. Wafa ukuze ahlanze abantu ngegazi lakhe, bafanele ukuthi abayise kuThixo. Glory to God. Abafikise kuThixo, abayise kumsindisi, abafikise kumdali, abafikise kuSomandla ongabonwayo, owayekhona, okhona, ohlale khona. UThixo wakwenza khonokho. Glory to God. UJesu Kristu wayelande khona lokho. Kulicebo likaThixo ukuthi abantu babe khona on this day when he will present them the Father. La. Lapho azasukuma khona athi nangu baba. Glory to God, haleluya. Waphuma uJesu wayafela ngaphandle komuzi njengomuntu ongani uyirobha, njengomphangi. Wayabethelwa, wabalwa kanye nezoni, wabalwa kanye nezoni uJesu. Ithuna lakhe wabenza labacebileyo njengokutsho kombhalo, yena engonanga lutho, kodwa injongo yakhe eyokufela ngaphandle kwecamp, ngaphandle kwesango leJerusalema, phezu kwentaba leyani yeGolgotha, wayefuna ukuthi ahlanze abantu, glory to God, ngegazi lakhe. Manje uthi khona umbhalo, nathi asiphumele ngaphandle kwecamp, glory to God, sithwala ihlazo lesiphambano. Uphumela ngaphandle kwekhamba kutsho ukuthi zahlukanise. Uyafuna ukuyabona uThixo, zahlukanise, phuma ngaphandle kwekhamba, glory to God. Phuma ngaphandle kwekhamba, qhubekela phambili, chiya izinto zomhlaba, yekela izinto ezibambezelayo, dlulela phambili, chova. Come on, chova, sondela phambili, langazela lokho kuphambili, finyelela lokho kuphambili, lalamela ubungcwele besiminya. Imvumo ikhona. UJesu wafa ngaphandle kwesango ukuze abahlanze abantu ngegazi lakhe. Nathi asiphumele ngaphandle, glory to God, nasiphumele ngaphandle kwekhamu, sithwale ihlazo lakhe, sithwale ihlazo lakhona, siphume lathi ngaphandle kwekhamu. Lalela umbhalo futhi, nanku ngiyakuncenga, asiphumele kuye ngaphandle kwekhamu, sithwale ihlazo lakhe. Asiphumele kuye. UJesu ukhona khathesi, usilindele eCalvary khathesi ekuseni. Umthombo weGolgotha ukhona ongokuhlanza ukungcwelise khathesi, umthombo wegazi likaJesu elihlanzayo, elibisela ubuntwana, ubuhlobo bukaThixo, the nature of God reinstated in you. Lalela ngikutshele, namhla ekuseni uJesu uthi asiphumele kuye khona ngale. Ya, abafuna ukuhlanzwa madoda, asiphumeleni phandle kwekhamu, glory to God. Asiphume phandle kwekhamu, siye kuye uJesu. Uyezwa, uJesu nguyohlanzayo, asiphumeni-ke siye kuye uJesu. Ye, phuma ezonweni, phuma empilweni embi, phuma ku-compromise, phuma, zinikele, yehlukana nomhlaba, phuma totally, phelela ekuphumeni, phelela, phuma, ungaphathi lutho lweSodoma neGomora, phuma, ungabheki emuva futhi uyachabalala, ungabheki emuva. Thina sithi abahlehlele emuva, no, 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 kodwa singabadlulela phambili, sibambelela kuze kusindiswe umphefumulo. Phuma uye phandle, ngaphandle kwekhamu, siphumele kuye uJesu, haleluya. Kutsho ukuthi simlande laphana ngaphandle kwekhamu eCalvary. Namhle kuseni khathesi sivala so, yenza so brother, lalela sihlobo sami, wena, wonke umuntu madoda, wonke umuntu ozwayo ilizwi leli khathesi, so sesitsheliwe okokwenza, kuthiwa siphume ngaphandle kwekamu, simlande uJesu ngale ngaphandle kwekamu. Khathesi sonke siyeni khona, glory to God. Umuntu wonke, indoda nomfazi, jaha lentombi, asiphumeleni ngaphandle kwekamu, siye kuye uJesu, siye kuye, sithwala ihlazo lakhe. Ya, sidele yonke into, zinikele mani, kube kanye kulunge, zinikele kulunge, zikhalale kuJesu, zikhalalele kuye, kuzalunga, uzakuhlanza phela amacala wonke, wenziwe ube ngcwele, haleluya. Ungangcweliswa, ukungcweliswa kuzala impilo engcwele. Inkosi mayikubusise nxa usukuma sokhathesi ngomphefumulo uphumela ngaphandle kwekhamu, haleluya. Nanka amazwi omthandazo esiwaphiwe lapho ukuthi kumele sibe singelacala, singelabala, singasoleki ekubonakaleni kwenkosi uJesu. Yes, uyathanda ukuthi la uhlwithwe, uyathanda ukuyabona uThixo lawe, kuthiwa asiphumeleke kuye, siye ngaphandle kwekhama. Phuma, phuma brother, phuma mama, phuma sihlobo sami, phuma, phuma uye ngaphandle kwekhama, siphumele kuJesu ngale. Ake chiya abantu, chiya abantu, chiya abangane, chiya umfazi, chiya indoda, chiya abazali, chiya abantwana, phuma uye kuJesu. Fike khona uyakuhlanza uJesu, akwenza ube mhlophe ngegazi lakhe. Igama lenkosi malibongwe. Asithandazeni, siqeda umthandazo sonke siyaphuma, siphumela ngaphandle kwekhamu, siphumela kuye uJesu, haleluya. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe. Siyaphuma nje ekuseni baba, siphumela kuJesu ngaphandle kwekhamba ukuba senziwe sibe ngcwele. Yebo Nkosi yami, sibe ngcwele ngenhliziyo, sibe mhlophe ngenhliziyo ukuze sifanele ukubona uThixo. Lokhu uchilo baba ukuthi babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Waze wasitshela baba wathi zamani nihlale kahle nabantu bonke nibe nobungcwele ngoba ngeyibone inkosi noyedwa ayingenabo. Manje baba thina sifuna ukukubona baba. Thixo wami sifuna ukukubona. Yikho sikukhonza kangaka baba ebusuku lasemini ngoba sifuna ukukubona baba. Yikho sifuna ukuphumela ngaphandle kuNkosi uJesu. Siphumele ngaphandle kwekhamu siye kuye baba sithwala ihlazo lakhe ukuze asihlanze sibe mhlophe msindisi. Hlangana nathi ekuseni usenzele umusa baba ungcwelise inhliziyo zabadingayo. Thixo wami uvuselele labo Nkosi yami abo abangcwelisayo. Hlanza amabala wonke, ukungcola konke, ukusoleka konke, amachatha wonke. Thixo wami ukuze sibe libandla elihlambululekileyo baba, elimhlophe, elingenamphimpi, elingenacala, elingenanto enjalo baba. Sicela umsa wakho Thixo uhlangane nathi ekuseni Nkosi Jesu. Uchilo wasithembisa wathi nxa sisiza kuwe akungeke usilahle baba. Samukele sonke Jesu ekuseni, uphendule omunye nomunye njengokucela kwakhe. Ngiyakubonga baba, ngiyakholwa kwenziwe ngegama lika Jesu. Sicela lokhu ngokukholwa ngegama lika Jesu umsindisi ominjalo kuze kube phakade. Amen. Asithandazeni. uThixo wakwenza khonokho, glory to God. Afikise kumdali, akabafikise kusomandla ongabonwayo, owayekhona, okhona, ohlale khona. Bekela phambili, chiya izinto zomhlaba, yekela izinto ezibambezelayo, dlulela phambili. Ye, phuma ezonweni, phuma empilweni embi, phuma ku-compromise. Zinikele mani kube kanye kulunge. Ake chiya abantu, chiya abantu, chiya abangane, chiya umfazi, chiya indoda, chiya abazali, chiya abantwana, phuma iye kuJesu. Nature of God reinstated in you. Glory to God. uJesu Kristu wayelande khona lokho. Kulicebo likaThixo ukuthi abantu babe khona on this day when he will present them the Father. Lapho azasukuma khona athi nangu baba, glory to God. Yena uyingcwele, abazambona bayingcwele. Uyathanda ukuthi la uhlwitha, uyathanda ukuyabona uThixo. Siphumela kuye uJesu. Haleluya.